Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv tseem kau dua na, ces kuv zoo sab txais tos peb ib tsoom phooj tsoom ywg leej hlub tus yau rov los koom saib koom noog rau kuv zaj video no. Ces zaj video kuv yuav has no no mas kuv yuav has tas Hmoob mas sab zoo tag tag li no na. Yog koj yog pum lawm no na, ces koj ua tuab zoo noog thaum pib no mus txog rau thaum xaus koj li paub tas Hmoob ua sab zoo npaum li cas no na. Ces yog li no no mas yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog mej cov kws xaav nyam saib kuv cov video hab nyam noog no ces ho pab nas đăng ký rau kuv lossis tsaa tug ntiv tes rau kuv, nas lub tswb rau kuv, lug txhawb kuv lub zug na, ces kuv ho rov muaj zug tawm lwm zaaj dua na. Ces yog li no mas tsoom phooj ywg sawv daws, zaaj kuv has tas Hmoob sab zoo tag tag no no na. Ces Hmoob mas sab zoo tag tag ib tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis Hmoob tsuas yog ua sab zoo rua daab xwb. Hmoob tsi ua sab zoo rua Hmoob na, Hmoob ua sab zoo rua daab. Vim li cas kuv yuav tas Hmoob ua sab zoo rua daab no ib tsoom phooj ywg na, ua tuab zoo noog. Peb Hmoob ua ib lub vaaj lub tsev mas peb tsum tau yuav muaj ib thaj aav, peb li lug ua tau lub vaaj lub tsev lug nyob. Ces peb ua vaaj ua tsev lug nyob no mas peb yuav tsum tau poob nyaj poob txaj, poob daag poob zug mus kaw xyoob kaw ntoo, txav xyoob txav ntoo coj lug ua vaaj ua tsev. Ces thaum peb ua kawg tau lub tsev lawm lauj, ces peb Hmoob muab pub rau daab taag no na. Ces Hmoob sab zoo qhov kws Hmoob muab Hmoob tej vaaj tej tsev pub rau daab na. Ces Hmoob muab Hmoob tej vaaj tsev pub rau daab pub li cas? Thaum kws yuav tau thaj aav lossis yuav mus ua tsev rau thaj aav ntawd xwb mas Hmoob twb mus hlawv xyaab hlawv ntawv, muab thaj aav ntawd fij rau daab ua ntej mam mus ua tsev. Ces thaum kws Hmoob mus ua tau tsev lawm lauj, ces Hmoob ua tau lub qhov rooj, ces Hmoob twb muab lub qhov rooj ntawd, hais lub qhov rooj saum daim taav saum ntawm ko, dai tus xim kaab, Hmoob ua xim kaab no yom, hab ob peb txuj plaub qaib daim ntawd muab txav txav dai rau, ces Hmoob muab lub qhov rooj ntawd pub kiag rau daab. Hmoob ua tau tsev lawm no ces Hmoob muab tus ncej ru pub rau daab lawm hab. Hmoob ua tau tsev lawm ces Hmoob rauv taws qhov cub nyob qhov twg ces Hmoob ua tau lub qhov cub ntawd rauv taws ces Hmoob muab lub qhov cub ntawd pub kiag rau daab hab. Hmoob ho mus kwv aav lug tuav tuav tau lub qhov txus qhov txos na, ces lub qhov txos qhov txus ntawd los Hmoob muab pub kiag rau daab hab. Mas ntawm lub qhov txus ntawd mas tsi pub leej twg tsaa kuv taw mus rau saum lub qhov txus hab no na. Hmoob ua tau tsev, Hmoob ua tau lub nthaab coj lug rau qoob loo, ces Hmoob cov muab lub nthaab ntawd pub kiag rau daab hab. Ces yog nyaab nce nthaab mas tsi tau, yog dig muag ces tawv hab no, ces muab pub rau daab hab. Hmoob ho mus txav ntoo lug npawm npawm tau lub poob nyuag rooj lub poob nyuag tos nyob los Hmoob muab lub tos ntawd pub kiag rau daab hab. Mas nyaab zaum tsi tau yawm li rooj lossis li tos, yawm zaum tsi tau nyaab li hab no na. Muab pub kiag rau daab. Hmoob ho mus ua tau lub txaaj chaw pw lug no ces muab kiag lub txaaj ntawd pub kiag rau daab hab. Nyaab los mus tsi tau yawm txaaj ho yawm mus tsi tau nyaab txaaj, txawm me nyuam quaj quaj poob txaag kiag los yawm mus tsi tau pem nyaab txaaj li hab. Mus ces yuav mob li muag ces tawv hab yuav faam hab no mas. Ces yog li mas Hmoob muab lub txaaj ntawd pub kiag rau daab hab no na tsoom phooj ywg. Tsi taag li ntawd xwb, ntawm Hmoob lub tsev lub hauv taag yom, pem lub hauv taag ntawd tso lub tais xyaab tais ntawv rau xwb los muab kiag lub hauv taag ntawd pub kiag rau daab lawm hab. Hmoob mas sab zoo rau daab heev. Tsi taag li ntawd xwb, twb tsi yog muab tej vaaj tej tsev pub xwb na. Daab yuav dlaab tsi los yeej muab pub kiag na. Daab yuav qaib los muab kiag qaib pub rau daab. Daab yuav nyuj yuav twm los muab pub kiag rau daab. Daab yuav me es yuav npua yuav aub los muab pub kiag rau daab na. Hmoob mas ua cas pub daab mas pub taug luas na hab ua sab zoo rau daab heev taag npaum. Mas tej no mas txawm yog tsaj yog txhuv hab yog tej cuab yeej siv yoom tej vaj tsev xwb, Hmoob tub muab pub li hov. Tsis tas li ntawd xwb, Hmoob yug tau ib tug me nyuam lug, ces tus me nyuam ntawd yug los tau lug peb tais ke xwb mas Hmoob tub muab tus me nyuam ntawd pub kiag rau dab lawm hab lauj. Ces hu plig ces hu kiag na, xeeb teb xeeb chaw plaub cev kum ntuj plaub cev kum teb, zaj txiv zaj laug lug pov hwj pov yoom hab lauj, muab kiag tus nyuam ntawd pub kiag rau dab hab. Hmoob na, Hmoob txuj kev ua zoo rau dab mas ua zoo tag tag li na. Ces tej vaj tej tsev ntawd yog yus khwv yus nyaj ua, tej xyoob tej ntoo yog yus siv yus dag yus zug mus ua, mus txav mus kaw lug ua, txhua yaam yus lub vaj lub tsev ntawd dab twb tsis poob ib txheeb ib su, dab twb tsis poob ib tug dag ib tug zug nrug peb Hmoob mus ua na. Tab sis ua tau mas hov twg los muab rau dab, hov twg los muab rau dab na Hmoob. Ua cas Hmoob lam kheev yog Hmoob ua zoo rau Hmoob li no mas ntshai Hmoob tub caj teb caj chaw lawm. Lam kheev yog Hmoob ua zoo li no rau Hmoob mas ntshai twb tsis taag yuav tswv zej tswv zog lug tu plaub tu ntug lawm. Tab sis yog ua zoo rau dab mas ua zoo taag npaum li no ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntshai peb Hmoob yuav tsum tau hloov na. Mej yuav tsum tau xaav tas dab tsis yog tus tsim tej xyoob tej ntoo no na. Tswv Ntuj yog tus tsim tej xyoob tej ntoo, tej qoob loo, txhua yaam txhua tsaav na. Ces yog li no no mas dab yog tus kws daag noj daag haus, dab yog tus kws muab pub rau dab ces dab lug khoo. Ces dab khoo lawm no ces koj mus kov rau no ces yuav ua rau koj faam, ces yuav mob li muag ceg tawv, yuav pluj yuav tuag, yuav ntxhuv sab nyuaj sab, raug mob raug nkeeg na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog mej ua tau vaj tau tsev mej tsis muab tej ntawd fij rau dab na, mej tsis muab pub rau dab ces dab tsis muaj cai lug tswj, tsis muaj cai lug kaav na. Tab sis mej muab pub rau dab ces dab lug tswj lug kaav ces peb Hmoob ua li no no ces peb civ nrhav kev pluj kev tuag rau peb. Peb ua li no no ces peb civ nrhav teeb meem vij sub vij sw lug rau peb xwb na. Muab saib mas twb tsis yog dab lug thaab koj, tab sis koj civ mus thaab dab xwb na. Hlawv hlo xyaab hlawv hlo ntawv tua qaib tua npua txheev kom dab lug tswj lug kaav na Hmoob. Peb Hmoob ua li no mas tsis txhob tsawm dab lawm lauj. Dab lug tsim txom los tsis txhob hu txiv neeb txiv yaig tuaj los mas, tsis txhob ua neeb ua yaig, tsis txhob ua ntaaj huab txhib tua lawm. Yog raug dab puj ntxoog tej ko yog raug dab los tsis txhob muab qai coj lug txheev, es rhu phom tua lossis rhu hneev tua lawm na. Nyam dab npaum ntawd ces txhua yam muab pub rau dab taag xwb ces Hmoob tsis taag yuav hu nkauj neeb txheev lug tua dab lawm. Tsis taag yuav ua ntaaj huab txhib lug tua lawm, tsis taag yuav ua hneev lawm. Nyam dab npaum txawm yuav ua hneev lug tua dab na, txawm yuav txheev hu txiv neeb txiv yaig tuaj, muaj tus raug mob ces yuav txheev kom dab lug caw phom lossis caw hneev rau muab lub qai tso ntawd ces txheev txheev tuaj lawm tuaj lawm tuaj lawm tuaj txug lawm rub phab no poob. Ces yog no mas Hmoob mas kuv muab saib mas yog nyam dab npaum mas tsis txhob tua dab lawm. Ces zaj kuv has no no mas kuv tsuas yog lug has li no tas Hmoob ua sab zoo heev, tab sis Hmoob ua sab zoo rua dab xwb, Hmoob tsis ua sab zoo rua Hmoob no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ces mej lug pum zaj no lawm ces tsis tsim nyog peb muab peb tej vaj tej tsev coj lug pub rau dab lawm, vim tus dab ntawd phem dhau lawm, tus dab ntawd tsis zoo no tsis lawm. Tsis txhob muab tej vaj tej tsev ib qho qhov twg coj mus pub rau dab lawm. Yog koj lub peev xwm koj ua tau xwb, cia koj tswj koj kaav xwb, tsis pub dab lug tswj lug kaav na. Yog peb tseem ca dab lug tswj lug kaav li hov ces dab yuav kaav ces koj yuav tsis tau zoo neej ua ib tam dhau ib tam rau tom ntej no los yeej muaj qhov ntawd coj lug ua ib qho kev nyuaj sab kev ntxhuv sab rau peb Hmoob na. Ces ib tsoom Hmoob sawv daws peb lug noog hab lug hnov zaj no taag lawm, ces yog koj pum tas kuv has yog hab no no ces ho paab nas ib nyuag lub taub tes tuaj. Yog mej pum tas has tsis yog no los mej nas lub no los tau hab. Ces sawv daws paab comment tuaj rau hauv no na. Ces zoo sab los ntsib peb tsoom phooj ywg li no xwb. Thov kom peb txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj dag muaj zog khov kho, rov lug maj sab saib kuv rau zaj tom ntej no. Peb sawv daws mam ho sib ntsib dua.